Emwi ya wa de yọ vbe gbuẹ. Ya ju ya miẹn orhuan mwẹ ban. Ah? Mẹ a rre okhuo na. Orhuan. Orhuan mwẹ. Wa na miẹn okhuo yi. Zẹ mwẹ ọmọ John hin. Emwi okhuo ọkpa nẹ. I wa hian vbe ẹdẹ ọkpẹn na wa dekun ẹn. Kede rre gha dee, ọ wa mu erhunmwu sẹ otọ, ọ wa mu sẹ na ebe. Wa na miẹn nene okhuo. Ovbi ẹvbo nọ khin. Ovbi ẹvbo nọ khin. Erriọ na ye, wa cross the road vbe odọ. Ọ ye, mẹ ọ miẹn ọnrẹn. Ovbi ẹvbo nọ khin. Ovbi ẹvbo nọ khin. Ovbi Yoruba. Ah? Ovbi Yoruba. Uwẹ. Ovbi Yoruba. Ya ji Yoruba wo. Ẹ rhie Yoruba la wa. U wa lo Ẹdo ne ọ ba ye na fo. Ma miẹn ovbi Ẹdo rrie. Uwẹ ovbi Yoruba khin I wa rrie. Ẹ mu ẹn la wa. Je. Funke, ọre ne irẹn. Eni ye, a ye ye mi temi. Eni erha na ba mi. Iye mwẹ. Iye mwẹ. U ghe gele mi ke. Iye mwẹ. Ọ wa tian. I wẹ ne u ghẹ rhie Yoruba la mwẹ owa na. U miẹn Funke, ete mi, a ye mi ba mi. Wa ya. Ye, u ghe ma khama wẹ yan rrie. Kebe o, emwi ya kue. Ne uwẹ na va ye ovọ rre na. Ne I ke gualọ okhuo ebọ nọ. I na do miẹn ọkpa na vbe lo ya mẹ. Ọ khian to wẹ lele otọ, wẹ ne I si a re. Ma kọ ye ọmọ yi. Wẹ je wa zẹ. Iya, wa ye tie mwẹ abi u tie mwẹ re nẹ. Sokpan ọkpa mẹ wẹ mẹ khama uwẹ. Ọ ghe ne uwẹ wa miẹn vbe orhiọn ni ghẹ, erriọ ọ do a ye egbe wu otọ nuẹn. Fa, fa, fa. Fa o! Ẹ la ma. Ifa ọni mẹ a ya lele ẹghẹ na vbe a jọ nẹ. Ovbi Yoruba, iran i mwẹ ọghọ. Emwa ni lele lele otọ. Iran wa lele lele otọ. Lele lele otọ, iran wa gba khulo. I tama wẹ na gbe ikpe guọguọ ẹ. Ovbi Yoruba. Ẹ mẹ nọ diọn. Ọguẹ sẹ nẹ nọ zẹ mwẹ yi mọ bua. Wa vbe ghe ota, ovbi a ye ovbi Yoruba, ovbi a ye eghọn uwu owa ẹre. Ẹ vbe ne wẹ kha ẹre na wẹ a na do a gbe obọ ya la mẹ eghọn. Ii, ọ fuẹ, vbe a rẹn ghe ne ẹ lovbiẹ lele otọ. Billy, mẹ ọ tie. I na wẹ vbene ọ ye na, I ho nẹ ne iran eva do bu erha mwẹ a rrie igue vbe odọ ne iran ya ru iyobọ nẹ. Wa rẹn wẹ isekha ẹre bẹghe ẹse kevbe ẹvbo emwamwẹ ne ọ ru iyobọ nẹ. Uwan. Iye, you say? Wa hẹ? Iya, imọ mẹ ye unu ta. A mwẹ dan ta, mẹ, vbene I sẹ na, ne I kpa ye Ẹdo rre ne I ya ru iyobọ ne baba vbe igue, e no go happen, lai lai. E no go happen. I do hear village champion. Iye, abeg, e talk another thing. I no dey go. Ye. Ah, Osanobua mwẹ la o. Ma de basha. Ii. Iwu wa eva. Mẹ do ye wẹ sọ ẹ. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ghi sẹ rri mẹ a. Te I wa si ẹsọ ẹ, I kpa bubu erha nẹ, nẹ, nẹ na wa. Ah. Asua, asua, you are. Ebili uta vbe ivbi iju a. Ẹ nọ rọ ma bọ si mi nian. Lare. Ah. Uwẹ. Ah. Iye wẹ va mu. Eh? Iye wẹ va mu. Iye guan wẹ na van. Ọ ma guan, ọ ma van mu wẹ a. Ọ bu mwẹ do bruise wẹ gun wa. Ọ ma van mu wẹ a. Wa wa. Ya fia fia ma yan yo. Ẹhẹn. Ẹ ye dọn wẹ, ni mẹ. Wa eva kha e nọ do a rrie ẹvbo ima vbe odọ. Wa eva. E no fit happen. E no fit. E no fit happen, mẹ jo. Wẹ. Ah. Ọni sẹ nia. Ọ ku ẹguọn nia. Ah. A de lele wa gbọdẹ. Wa wọ ẹtẹ mwẹ. Brother na fi obọ gbe. Je ya de mu ade, no fi ọni yan jo. Ọ jẹ de iguan vbe owa na. A wa guan nọ ke ọ kpagbe ukolo vbe yẹn. A guan nọ ke kpagbe ukolo vbe. Erriọ a nia. A ghi de wan jẹ de guan, ah? Ah? Vbene a te aro egbe na na, ọmwa ne egbe ma gban na vbe nọ ni. A te gie gie ọmwa ne egbe ma vbe gban na. Ah, iran eva iran sirri ọkpa. Wẹ wa gu ẹmwẹ. Ma ọmwa ne egbe ma gban na vbe owa na. Oh, yes now. Ẹ, o, ẹ, o. Eh, okay. Lare, ye mudia. Unu ma rre mwa. Ma ene na kpa nọ vbe mwẹ. Egbe gba ne uwẹ, egbe gba ne iye, egbe gba ne uwẹ. Tọ ne egbe mẹ i gba na. Uwẹ wẹ na gie a rrie igue na. Ọ ma suẹn ni ọmọ rhọkpa nian. Ọ ma suẹn ni. Ẹ, uwẹ kha vbe mwẹ egbe gba nuẹn gbe. Tọ ne egbe ma gba na. Ẹ, uwẹ. Ovbi obọ gbe, ovbi obọ gbe, bros. Ah. Una wẹ. Mudia, wọ sirri. Una wẹ. Bros, calm down, ọ ma gu ẹ guan. Ha o. Wẹ na gbe khian, u ma wu ukpẹ wẹ ọta. Ukpẹ wẹ na, ne gu ẹ mu ye kọkpa. Iye wa khian ta, wẹ i ta wẹ ise hẹ, uwẹ ra nọ rua o. Na wẹ ẹ wọ rua o, de ne ise hẹ. Ah. Ọ gha gbe gba nu egbe vbe mwẹ. Wa gu mwẹ gba ko yu. Egbe gba nu wẹ vbe mwẹ, ọmọ na biẹ ẹse. Wa gu mwẹ gba ko yu. Rere wẹ ya mọ kpotọ wa ba. Your brain for clutch now now. Usẹn ne ọ dee, ya dẹlẹ emwi vbe ẹki ne uwa viọ lele egbe a rrie ẹvbo ima vbe odọ ni, uwa ya tota ke erha mwẹ, ne uwa yọ ni suẹn emwi a ru. Ya de emwi ne uwa dẹ, iran jẹ. Una go go that village. Iran jo. Ode sotọ. Ju wẹ na, ju ma jo na, a jo. Uzọla, usẹn ne ọ dee, a de emwi ne uwa wa khian. Ma jo, ma ja guan. Ne iran do yi ne iran khama. Iran nẹ vbe mwẹ, ọ mesi. Ma na feel wẹ ye kua. Ma go know say senior pikin na senior pikin. Mọsa, ma miẹn ne I je wa ta ẹdẹrẹ ni. Ọ wa guẹ na wa ko wa vbe, ọ ye na miẹn imẹ. Evba ni a jo. Wẹ na bu ediọn mwa dan ni. Pa Roberto. Roberto, a jo. Ẹghẹ na ko yọn ghi vbe ẹghẹ na wẹ Pa Roberto, Pa Roberto, ọ rhie glass kherhe ya, ọ ya mu ni biẹ ke ikhuo. A jo. Emwi ọkpa ni a ya ho enu ya izẹ wiyọn, wiyọn, wiyọn. Ọ, ọmwa mẹ a gha gbọ na wẹ iran wan mẹ, I wẹ ne u yọ ye ukpo imu nẹ wọn. Eis, a jo. Ọ ye ye ọ wa yi. Ya jo. Ọ ma. Vbene u na ya agree na wẹ na jo, Pa Roberto, ọ miẹn ọba obi ma. Ayọ, ayọ khian gha ya mọ ghi yẹn. Miẹn a i lẹ yẹn, tobọ mwẹ lẹ yẹn, a o ni nọ ru ni dẹgbe ji lẹ yẹn yọ. Ọ gbe wa ji lẹ yẹn yọ. Twice. Blind twice. Ayọ wẹ ọ khian gha ya mọ ghi baba ni. Ọ miẹn. Two times blindness. Ọ miẹn. Ẹyẹn. Ọ ma rua o. Ọtuẹn rre. Uwa dẹgbe ji yẹn ya o. Ma bẹ gha zẹ wẹ digba ẹ. Ma bẹ gha zẹ wẹ digba ẹ. Gu mwẹ wa ji gue ni. Wa na wẹ baba kpakakpaka. Ma te rọkpa. Only God know wetin go happen. Mostly wẹ nọ rrọọ. Mostly wẹ nọ rrọọ. Iran rhie opinion na. They no dey press your breast. They no dey press your breast. They dey press you when they don sa ebo kpa o. Gu mwẹ wa wẹ kpakakpaka. Mostly wẹ nọ rrọọ. Uwẹ na zọ aghua. Lẹ nọ zẹ bọ yọ ma o. Sílẹ̀ wò tọ. Ọ ji ẹ. Vbene ọ rhie awa mu bi yọ, ma wa dia, wa dede, ma ba koko de. Ọre oye mẹ. U mu mwẹ dede. Ẹ o. Wa mu mwẹ dede yan. Ẹ o, brother. Ima wa vbe ko discuss ma. Mu bi mwẹ o. Usun aro ne ọ ya bruise mwẹ nẹ. Ẹ o. Usun aro ẹ nẹ. Ẹ o, ẹ o. Usun aro ne ọ ya bruise mwẹ nẹ. Ẹ o, ẹ o. Ẹ jẹ ne ọ try. Ẹ o. Ẹ jẹ ne ọ try. Ima mẹ mẹ. Ima gu wẹ dede, ima mẹ mẹ. Ẹ o. Ọ ti gbe mẹ. Ẹ ti. Jọmọ. Ado. Ma rre nẹ. Wa bo khian mwẹ. Yọ nọ, ma rre nọ ni, ma rre nẹ. Ẹ na wẹ ma gie tama wẹ lele ni ma lele. Emwi wa bun ni ma wa ne egbe. Wa vbe wa yi. Baba, emwi bun. Ẹ ma kele ma wẹ na. Oka ovbọ. Three times a day, ẹ ma rhie evbare. Baba, ọni. Morning, afternoon and evening, almost ogba. Ọni, ọni. A rhie ọkpa ẹre vbọ. Levba sẹ evba, imiowo ne gbakan gbakan ma ya rhie evbare, ma yi ku imiowo ya rhie evbare. Imiowo ne egbe gba na, ẹ ma ya rhie evbare, baba. Avbe imẹ gilẹ ni khua. De kpọnmọ vbe nọ, ma manage ẹre. Ẹmwata. Baba, ne I zẹgiẹ rhie etẹ ne ọtẹn mwẹ ta. Ma miẹn a wẹ ne iwan khian ma ne iran do vbe ọvbokhan. Ma mwẹ ọghe vbọ ni o. Ẹrẹrẹ iran do a fi werriẹ. Ma gu ọmwa duọ ni, ma understand. Ẹki gbẹsọ a lo, 7 o'clock ma vbiẹ. Ẹ ma vbiẹ nẹ, wa i da sẹ ovba asọn. Ya rrie isan ọkhọ o, ya rrie ibi, ya yọ. Ẹ ma gu ọmwa vbe ọghe vbọ ni o. And wa vbe lovbiẹ ne baba, ẹ wẹn ma. A go wẹn ma wẹ wa la rre ya yọ, ọhọn ọ yọ biẹ egbe. Ọhọn ọ nẹ biẹ egbe, obun wẹ nọ. Osa mwẹ sẹ ukpangolo wẹ ne u ya yọ, ọ dia ke wẹ wa lọ. Ọ ma he si ye obọ ya si ẹwọ rẹn. And 9 o'clock ma ya yọ rre vbe owiẹ. Baba, ẹ wẹn ma. Wẹ rhunmwuda ẹkẹ do a dee ba. Mẹ rhunmwuda imẹ nọ. Ma do. Vbe ma na. Gbọmwa ye ẹse ne ọ rre depot. Be wa gbọmwa ye ẹse bam, bam, bam. Aha. Ẹmwata. Baba, de. Deghẹ enọ sunu, ya wẹ vberriọ na. A wẹ te u ma viọ ekpọnmọ yọ, ma, a wẹ iyọn nọ, ma manage ẹre. Iyọn, ma manage iyọn. Wa ghẹ, baba. Wa ghẹ. Wa yo ke wa kede, wa yo wa. A wẹ gua wa vbe le evbare. Ẹtin mwẹ sẹ, wa bu ye uwa. Eh? Ẹ o, baba, ma rre nẹ, ma rre nẹ nian. Ẹ o, evba khian ku uwa, emwi wa ku uwa wẹ vbe khian mwa. A rhe mwẹ vbe rua vbe bẹghe, akpọnmwẹ sẹ wẹ emwi ne I yọ yi, ọ ghere ke ye evba, wa ye owa. Emwi ne mẹ gele ya koko uwa. Owu zo, emwi wa, elele wa tẹn, sẹtin ẹn yeye. A manage ẹ, a rre nẹ, a rre nẹ, mẹ ti kpa vberriọ. Ẹ ti kpa o. Wa kpa. Mẹ kpa o, ma rrie. Wa kpa, ya short. Ọ wẹ, ya short evba. Ọ te mwẹ wẹ di yan na vbe manage ẹre. Ẹ o, wa bu ye uwa. Wa rrie wa kere, wa khian. Mẹ, ẹse wa bu uwa ye, wa khian. A disgrace na ya hin nian. City township people vbene ima ye. Ẹ, baba, do ma miẹn gilẹ. Ẹ, ma vbe a manage to so. Ẹ worry wọn. Assaulted. Ẹ worry. Wa khian o, mẹ kọ. Mẹ kpa o, ma ma rre nian. Iyan vbe vbo? Khian. Ẹ, wẹ ke na ke kpolo wẹ de na. Wẹ du na na mu wẹ re. Ẹ, ẹvbo vbe odọ na, a na kpolo wẹ re. Ujori ọmwa, ujori ọmwa, ori ọmwa, ori ọmwa sotọ. Ẹ yi lele baba gbagba mẹ. Si ẹ nọ gia kpa. Si ẹ vbe nian, si ẹ vbe nian. Ẹ mu ẹ wẹ ibẹghe. Lele uriko yi. Uriko na mu wẹ ke ẹvbo nuko ge ba re. Uriko, uriko. Lele vbe. Ẹ sẹ dẹ mu nẹ sẹ baba nọ gia kpa. Vbene wẹ mu mi, ẹ wa kilo, ẹ wa ma ṣe vbe wọ wu fua. Ẹni mẹ. Iyu a fiẹ. Iyu a fiẹ. Lare, arua. Ẹ dẹ mu nẹ. Arua ọnọ ma ma. Ọmọ wan na ni a ma wẹ na, o wa ra lele mwẹ. Abọn ni a wa release wa, no matter stand. Ya swear na wẹ a swear mẹ a ra. Giodo, giodo, a tie ẹre. Okay, you na. Iye ma bi wa swear wọn. But iye vbe wọn. Oya, giodo, giodo. Igoro giodo. Giodo, wẹ a tie giodo, giodo. Igoro giodo. Giodo. Ẹhẹn, so. Giodo, giodo. Yes, ọni, igoro giodo. Giodo, giodo. Igoro giodo. Giodo, giodo. Yeah, yeah, yeah. Giodo, Papa de giodo. Giodo. Mama de giodo. Papa de giodo. Giodo. Community de giodo. Everybody giodo. Igoro giodo, giodo, giodo. Yes, yes. Wo mi ne wẹ do mudia. Yes, yes. Papa de giodo. Mama de giodo. Ovẹ. Everybody, yeah, ovẹ rọ. Ah, hip hop, you know. Papa de giodo. Mama de giodo. Come on. Everybody giodo. Yo, wẹ de yo, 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 yo. Giodo, giodo. Igoro giodo. Giodo, giodo. Igoro giodo. Ẹ ti gẹ ni igoro. Ẹ ti gẹ ni igoro. Again. Ẹ o na, ọni wa na. Ẹ ti gẹ ni, ọ You no know your size for market. Ẹ ti gẹ ni igoro, ọ diẹ mẹ. Tama ẹwu brother wẹ ti. Babe. Samudia. Tama wẹ ọtuẹn ne ọ diọn nọ. Egbe wo? Ẹ sẹ. Mi ò mọ̀ sẹ́. Sister, a brother wẹ to yan mi. Ah, a brother. My senior brother, my chair, chair of all chair. Ọ yan mi. A small guy, is your senior brother. Ẹ gẹ vberriọ, small body, big age nọ. Okay, no problem. No, no problem. Bye, sister. All right. Sister. Esa yi ni je vbe do. A GRA estate. Yeah. That one you know, no, ya change the color. Oh my dear, you know, yeah. Yeah. See what we have for family. Ah, well. Follow my bros. Come on, sir. Come, my dear. How far? I dey o, bros. Ẹvbo na wẹ wẹ ye? Ẹvbo na ye Ẹdo ye, but I wa vbe khian rre. Correct. That is, wẹ ma kẹkẹ vbe ẹvbo na, u ya mu sẹ, ma kẹ na rre ẹvbo na. Ẹdo ma kere, in short. Okay. So, in short, in short, in short. Okay. Yes. Ẹdo ma dia, ima wẹ ima do tu erha ima nọkhua. Yes, in short. Just for visitation. In short, in short. So, I mẹ wa love wẹ sha, in short. Really? Wa wa mu egbe take care of you, wa de wẹ kpa rre Ẹdo, yes. Okay. Yes. Ọni wẹ wẹ a miẹn ba. Ẹ, ọ ka khama mwẹ, wẹ wa wẹ. Okay. Wa love you, in short. Ẹvbo ne ọ ye na, u love me, abi? Yes. U wẹ mwẹ. Yes. La wa mẹ ti tuorre lo spell love me. Can you spell love? Oh, yes, now. Small thing. La, la, jẹ́ no. Ma reference me, love my own pronunciation. But I, Yeah, yeah, spell it. Stand up. Yeah, spell it. Stand up, stand up, stand up. Stand up. Iseni, iseni ya gbọ. Okay, ẹ mu ni. ma vbe ru vberriọ, but ọ ma ta sẹ rriọ. Iran wẹ four letter words nọ. Ọni love, loves, loves, ọ bun ẹ na. Like, seriously? You mean you can't spell love? Who gonna spell love? Hey, or now we love you. Okay, may I cancel the O? Why you school ne? You go toast me. Sister. We may cancel O no run now. Ace, I love you, I gbọn nọ wẹ ya ta sẹ po nọ rre evba ni. Eh? Okay, a wẹ ne u gbe I love you forever and ever, mẹ ọ ya ta sẹ ringo. I love you forever. Ace. Okay, unu letter wọ hin ba. Four letter words iran wọ hin nian. Eh, wẹ clean ni kẹ na nu si fo a ẹvbo na. Uzu ọgbe mi sẹ, my brother, I love you na hin. Ọ wẹ na wẹ ya te ma rre. Ọ je, ọ wẹ. Ẹgbẹ mwẹ ba kpa. Ẹgbẹ mwẹ. Uzu ọ ma wẹ, ne spell wa na. Again, uzu ọ ma gba. Wa ye pe kiri, wa gbe kẹrẹ ya te ma rre, wa mi na wẹ disgrace. My baby girl. Sugar, sugar. Yeah. Ẹhẹn, aye. Ọmọ, ọvbokhan okpia kpa kẹkẹ, ọvbokhan okpia kpa, I wa khian nọ dẹ, khian de emwi. A na wa gie tian, wẹ nọ do tie mwẹ. I na wa ma. Mẹ ghi sẹ evba nii. I wa wẹ mwẹ wẹ mama. I love you so much. I wẹ mwẹ wẹ. Enu I na wẹ mwẹ na, tuorre, do gbẹn love you tọ. Hey, a gba morri rẹ nẹ. E task nọ khua ni. Ọ ba khua nẹ, a ghi gbẹn love ye ring road na ya mu mwẹ. Eh? Four letter words. Eh, Idio. Vbene uwẹ ta na ba na, emwi ne ọ rhie ogie ẹre, ọmwa ne ọ ma tin gbe love, ọ wu mwẹ. Ọmwa ni, ọ wu nẹ, left over nọ. Emwi ne ọ rre evba, ọmwa ni ma yayi ighẹ ẹvbo na ye rhunmwuda, ọmwa kpa rre ẹvbo na ne ọ ma wẹ girlfriend wẹ khin. Eh, ọni ọkpa wọ. Ishọẹtin iran da rre, Ẹdo iran ke rre. Ẹhẹn, ma miẹn epa ni ne ọ rua o, ne ọ rre uhunmwu ni. Oh, Papa ga. Eh, wa. Ọni sẹ, ọni wẹ vbe mu oya. Eh, o, I wẹ ne I tama wẹ. Wẹ a lieke ya họn. Ovbi ọkhan kere nọ, ovbi ọkhan kere nọ, ovbi ọkhan kere ni ke, a te ke emwi ibiẹka, wẹ ne ibiẹka danmwẹ emwi. Irẹn ma bẹghe uwẹ, wẹ ọkhọ kẹ do wẹ khin. Eh? Oh, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọma. Ọni a vbe ghi ya. Sẹ ovbi ọkhan kere ni khin ya. Sagebe. Baba. Ma na khuẹ. Mọ tie uwa. Ọ wẹ dọmọ so vbe iyọ mwẹ. Ọ na wa miẹn ne ọ vbe gbe, ne ọ vbe gbe ovbi iye mwẹ. Emwi ọ vbe tie uwa ba. Emwi ne I tie uwa ba, ẹre na khin. Unu ovbi iye mwẹ ne ọ rre igue nẹ, na ru ne ọ rua ru. Vbene a vbe yọghẹ ya lu ẹre. Ẹre ne kherhe, I ra wo ne Osaremẹ do gha khian, ne I do gu mwẹ ya ru iyobọ nẹ, ẹre I tie uwa ba. Iye, I wa ke do mu egbe a rrie igue. Baba, ọni mwẹ vbene ọ ye o. Ma yayi wẹ a mẹ ẹtin yo. Vbe ya wẹ winna fuẹ, baba. Eh? Levba sẹ vbe I wa ke do mu ẹkpo a rrie igue ya, di igue ya, mwẹ vbene ọ ye, baba. Ne ọ mu ẹkpo yi igue, I wa rre evba. Ọ ghi winna ne ọ rrọọ nii, ọmwa rhọkpa ne ọ rẹn ke emwi vbene ọ ye ẹrọ. A deghẹ I gu agbọn na ma wẹ o, ẹdẹ na nọ, u ma rẹn. Ovbi ẹghẹ kherhe, wa vbe udu ẹnẹ, iwinna i la. Ohan na, iwinna i la. Wa vbe rre, wa miẹn iwinna ruẹ. Wọn? Baba, iran lele mwẹ. Hah? Edumare mwẹ, ẹse tọn ya tuhun gu mwẹ, ya lele. Abọ muẹn. Ugbegbe iya. Vbe ọ wa na yi? A lu obọ wa khe. Baba. U ma sẹ ne ọ tobọ lele rae. Ọni sẹ vbe I tie ẹbọ nẹ, baba, eh? Wa gele do vbe ghẹ ẹmwẹ ne ọ ta na, ẹmwata nọ, baba. A khian gha lele ẹre nọ, a khian gha lele ẹre ne irẹn. A khian gha gba aro ghe uwa, baba. Danmwehọ, I ghi kpesẹ ne ọ yan ẹgbo, wẹ ne ọ ma ghẹ le mẹ. A ma lẹ obọ vbe akhe. Danmwehọ, a talọ gbe amwẹ bun nọ yan zẹ. Ohan na, I ya khuẹ mu egbe ne I rhie wẹ a khian. Biẹvbe! Uwa ya lele, uwa ya lele uwa. Bari. Ọnise ya gha sẹ dian. Sọni wẹ yua. Ẹ o, Feli, Feli. Wẹ wo, Uredian na. Ehian yu lẹ sẹ ọghe ọdiọn wẹ ma mwẹ ko ima do wa. Ehian vbe kpẹ. Ẹ gba yo. Ọghe ọdiọn wẹ. Vbe osu wẹ, wa ya wẹ secretary va. Wa ya gbẹn ebe vbe ha. Na vbe ya mu wẹ rre vbe Ring Road. Wa guan nẹ. A i si wa guan nẹ, mẹ guan vberriọ na. Do ma vbe ye wo do le vbe yo. Wẹ ra ni, na mẹ. Wẹ ra ni. Wa mẹ nẹ. Oje, ne u vbe ya wi, ne u vbe ya wi nọ, a na gualọ wẹ khian, e torch ya gualọ wẹ. Ẹ, o do wẹ mẹ rhie. Wo wu sẹ ma do sẹ vbe ẹvbo na. Ẹ, dekute vbe a rhie vbe ẹdẹrriọ, una ye na ya mu wẹ rre vbe ring road. Ẹ tu, ẹ tọ, ọ yọn wo vbia. Ẹ, ne a na te guan de, u khian ya ru evba ni. Lawo, lawo. Ẹ, egbe ma vbe nia, ẹ ya gualọ wẹ ọgọjọ wẹ. Lawa. Ivẹsẹ na lawa. Going. Isa. Aya. Lawa. Wẹ mẹ yọ wa, wẹ ya la fọ. Lawa. Oje. Ejọmọdẹ. Wa wọ, mẹ ma wẹ mẹ a do su sẹ vbenian na. Ọ wa yo mu mẹ erhan ni wa. Ẹ, ọtẹn mwẹ koyọ. Koyọ, koyọ. Ẹ, Osanobua. Baba kọ. Gẹ. Ọ wẹ ke ne ọ ma sẹ, ẹ, ọ sẹ. Ẹ dọmọ sẹ vbe iyọmwa ọtẹn mwẹ. Vbene ivbi wẹ ya lo wẹ vbe ẹvbo na, ne iran wa ya sẹ emwa. Okiekie do avbe amwẹ vbe Ẹdo. Iran do mwẹ gbe. Iran do, obọ iran da mwẹ gbe. Wa do kpa, iran ma kpa. Ẹ ghi na ghẹ na wẹ vbe a ghẹ ru, ne I rhie ovbi mwẹ ghẹ Osarriemẹ a dee. Ne ọ do gha gu wẹ ivbi ru emwi. Rhunmwuda dọmọ sẹ ovbi iyọmwa, ne u vbe gaga ghe odaro. Ma kpọsọ ba ẹmwẹ ne u ta ye mu ẹse, wẹ sẹ ye mwẹ. Koyọ, wa gie uwu ne a gie ogiẹ. Sokpan ya do mwẹ gbe. Ẹn? Ya gu mwẹ gu ye ukpo otọ ye. Ao! Ọma, italẹ mwẹ rrọọ. Do kpa ẹmwẹ kpa. Ugbẹn vbe I rhie Osarriemẹ rre nẹ na nian. Ya wa ke emwa kpa na sẹ Ẹdo ban. Kevbe erha na fi ya khuẹ, ya bu iye iran. Ne ọ do viọ ivbi ne ima ma na yan owa na rre, iye besu ke hian. Iran kpa, iran yin ọgbe. Iran kpa. Mẹ mi bu mwẹ vbe dede. Ọma. Ẹkẹ ne ọ wu irẹn ye Ẹdo, iran ne ọ gbe ukpo ya ye. Ye do kha re. Wọn na, ẹgẹ fama fian. Osarriemẹ rre emwa nẹ, ọ gha iwe kijobọ kijobọ nuẹn. Kọ, wẹ ku erriọ evbare sin. Saba kpa izẹ. Vberriọ ọmwa. Wẹ sẹ vberriọ okhuo na, wẹ sẹ. Osarriemẹ, wẹ vbene I tama wẹ. Ẹ ghi biẹ ka nia o. Ke ma fi sẹn ke iran ladian mwa. Wọn na. Kọ ye. Osarriemẹ. Osarriemẹ. Hey, gay. Rice, la vbe ze. Vbe ze nọ zuwa. Mẹ vbo? Ẹ tu imẹ. Iya, iye egbe ma khian, ya tuẹ wẹ ba, ye vbe te mu ẹbọ gbe uẹ. Ka gu nuẹn. Ne ẹbọ na gbe uẹ. A khama ruẹ odiẹn mwẹ. Ẹ? Ẹhẹn, ghẹ, Osarriemẹ. Ima wẹ ne ima do gbe unu nuẹn. Ne u miẹn na rẹn boundary vbe owa na. Owa na ne u rre na, sẹ erha khama ruẹ vbene ima ya yin vbe owa na. U rre do help erha nọkhua, yes, ima rere deny the fact. But, u rẹn eke ne uwa winna sẹ. Vbene u miẹn ima vbe ọtẹn mwẹ na, u gba ma rri evbare. Morning, afternoon and evening. A ma khian rri evbare, ma i miẹn ọkpa ya rri evbare, miẹn eveva, miẹn orhiọn gba khian. Big meat. You understand? Elokozuma wa khian. Good, mẹ ba wa tie wẹ, Osarriemẹ. Ima do gbe unu nuẹn. Emila, ẹ khuẹ wẹ vbe irun. At all. Vbene u do unu dan dọghe vbe ẹsẹ, ọ ya rri evbare. Ma ma gu wẹ gui, ma ma vbe khu wẹ wẹ wa do wu owa na sokpan. Uwẹ ke ne uwẹ ko rrie owẹ yi. Wẹ tama wẹ na. Ghe, owa na ne u rre na. Igba, ẹ ma rri evbare. Ẹ ma rri evbare, tama ẹn ban. Osanobua wẹ sẹ wẹ, u do rhie iyobọ ne baba rhunmwuda yan tobọ ẹre ko te lẹ ne ima. Wẹ tama wẹ na, miẹn owo ne ọ gba khian, a ya le evbare ne ima. Wẹ tama wẹ na. Unu ẹ ya gha guan, ya gha guan. U gia ghi kpian bọ wẹ ye uwẹ. Wẹ guan, wẹ tama wẹ, imi wo ma rrọọ, u lu iyọn ra egilẹ, u ya lẹ, imi wo ẹ ya ye hin. Imi wo ya hin. Vbene ọtẹn mwẹ tama wẹ ban, ẹ gian ighẹghẹ ne ovbi ighẹghẹ. Egbe vbe ima. Ẹkun ẹre u ye ra rrie owẹ ye otọ ẹre rhunmwuda, u gha danmwẹ wẹ asasa ne ọ mu egbe ne u khin ni. Oh no. Gẹ. Erha wa ye a? Avbe ọgbela. Ye, egbe na gun ya ye gue. Billy. Egbe na gun ya ye gue. Wa ru igue. A Billy. Billy, wa khian ya ru vbe igue. Emwi ne I si wẹ mu Osa vbe igue. Sẹ obọ. I ma na ya bruise iran nẹ. I ma na ya bruise iran nẹ vbe igue ni. Iran mwẹ wan. Erha mẹ ne okhuo ya deal with na grandpapa. Mẹ wẹ na wo rhie igue ghẹ te u khian ya tu erha mwẹ. I ma ghẹghẹ isi vbe a mu amwẹ Osa nọ. I ma na gbe iran nẹ, a guan iran. Ẹmwata. Ẹ ya bruise iran. Uwan. Ọ ghe esi ne ọ rrọọ, emwi a wọ ni, ẹ bruise iran ọkpa. Esi na wa suẹn baba. Iran baba na wa de mu gbe ẹkhu, baba na bẹghe. Ẹmwata. Uhunmwu khia baba, uhunmwu wa khia vbe igue. Oh God. Billy, wẹ zin egbe. Mẹ tobọ imẹ gha yo, I ka gie uhunmwu yo vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ ne iran fi werriẹ. Ọmọ ne ọ gu erha nọ khua, ọ gha ye ma miẹn ọmwa gu dia. A Billy, zin egbe, uwan. Emwi ya sẹ mwẹ obọ. Wẹ wa rere the story. Mẹ rere ọ. Gbe, ẹki mu wẹ ria, wa ya wẹ. Ẹki ku jo. Ni do khama wẹ. Lahọ. Igue ni ya jẹ. Ya tobọ mwẹ yo ne u ghẹ yo. Billy, wẹ vbene u ye ghẹ yo, ya tobọ mwẹ yo. Ya jẹ. Ya jẹ. Billy, ya. Igue ni ọ khama wẹ. Ọlọkpa kpẹ nọ. Yẹn wa rere ẹmwẹ ne ọ sunu vbe igue vbe odọ, mẹ rere ọ. Bryce, ma wo sẹ ẹre gane. Ọna rẹ ne wa do rhie rẹ. Ẹre gane. Egilẹ ni u mu yọ. That is, wẹn ni, ne u na fi wẹn ni, ne ọ na kpọlọ. Evba to ni ma vbe gbe nọ dẹ mu yọ. Wa ma la wa nẹ ne uwa do ghe evbare ne uwa re, wa ta le tata toto. Egilẹ ne ọ rrọọ, I rhie ye baba evbare, wẹ baba like egilẹ kakabọ. Ah? Egilẹ ni ma re. Ija. Ọmọ yẹn na diọn baba. Wa mudia vba. You want to blind me? Wa ru ma wa. Dene wa shuka fun. Ẹhẹn. Ghe, e sister ne uwa fọn mi na, wa ko da, wa ghe ye evba. Rhunmwuda wẹ khian do tua gbe ẹvbo na. Ija. Okay. You don tell me it is spell love, you know, say una ma unu kue yo, eh? Eh? Love, common love, simple love. Aro, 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 be love. Ebi ma ye ba S, S, uri S. Aro, aro, S, love. Ẹhẹn, ẹ wa rẹ. Ekue mu wa vbe ọtuẹn. Ẹ o, lare, uwa gada rush mi. Una wan rush mi, uwa gbe mi a. I wi kue avbe gbọmọ bẹ. Hey, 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 ẹ ka oni. Thomas to kue mẹ. Wa lọgọ na, I wa mọ ko, wa mọ so kue mẹ, u mẹ rẹ do ma kere. By force. Ẹhẹn, by force. Ẹhẹn. Because ẹvbo Ẹdo vbe odọ ni, e gẹsi ya yin rinmwian, iran rhulẹ mu. A mẹ wẹ dian mẹ do a yi rhulẹ do tọ nu zuọ, wa kue yọ. Wa eva zuọ. U mẹ vbe. Na the craze na go kill una. Ogun na go kill you. Ọ ma do gbe mwẹ nian vbene ima na kue na. Ọ mu so ku mẹ ẹvbo na. Yellow. No worry. Gẹ, de na na miẹn wẹ, iran wẹ na i mu okhuo ya gha. Who you be? Eh? Who you be? Ọtẹn mwẹ wa la ẹre flat bọbọ na, ọ la ọ ziu. Ọgbẹn. No try me o. Wo ni a te boyfriend mẹ gua. Hey! You no fit do anything. You wan put your boyfriend for trouble? You no be my boyfriend. You wan put your boyfriend for trouble? Kai, how you kill her? You wan finish her? You wan finish her? Finish her. Tell me. I'll finish her. I'll finish you now. I'll finish you. I'll finish you now. Very clear. Your boyfriend wan enter trouble for my hand, abi? Your boyfriend wan enter trouble for my hand, abi? If you try, I'll kill. Ọ gele ya te boyfriend ọghe rre o. Orhiọn gu mẹ sẹ ne imẹ ya vanvan. Wẹ ọmwa ne boyfriend ọghe. Okay, you say wait for. Shut up! Wa do gbe wan. Ne uwa ma sẹ uwa kẹn. Ah, eke ne wa khin mwẹ. Ma vbe Osa vbe isi. Ẹgbẹe emwa vbe wa eva nọ. Eva ni la wa gbe. Awa. Ma vbe Osa. Awa, ẹ vbe wa na rhie evba. Iyawe. Iyawe. Ẹ wo, ẹmwata wẹ tama mẹ na. Ebo ẹni, a miẹn ne ọ ma ya mwa omi. Emwi ne ọ ya drag mwẹ, irẹn wa si mẹ na ghe ovbi ọkhan. Ebe Efosa. Ebe Efosa vbe ya wẹ ẹmwẹ ọmwa. Ovbi ọkhan ni, ẹ ya mu ovbi ọkhan ni. Ghe, I na mu ovbi ọkhan ni. Wẹ sha ọkhian, ọkhian, u wian. Iran wian. Ne ọ ghi wa di mẹ sẹ vbọ. Ne ọ wa di mẹ sẹ vbọ. Ọ wẹ, a e boyfriend wẹ. Who be your boyfriend? Me. Hi! Ẹ o, ebo ni, wa rhie emwi a rhie owian. Uwa, ne I ya khama wẹ, ẹmwẹ na te baba dia te iye. U get me? Awowo, your boka bọda. Ọ na drag wẹ. Hey, dear princess, wẹ ma khama ọmwa ne uwẹ khian. Benin fowl like you. Ah, ọ da mwẹ gbe. Ne ọ rre evba ẹgbẹ, wẹ complain. Ọni sẹ, ọni sẹ, ovbi ọkhan kere nọ. Ya treat ẹ fuck up. Gia khian, a zẹ kpe wa rhie emwi a rhie owian. Gie obọ dẹ o. Gie obọ dẹ o. Ẹdọ vbe ọ miẹn vbene ọ muan o. Ọ khian miẹn wẹ lẹ. Kabọ gbe. Put your mouth in your business. Ẹ ku wẹ ru. Ẹ ku wẹ ru. Vbene u sẹ na, oweri mẹ, vbe oweri mẹ ne okhuo again. Ivbi a lele vbene I khian ya rrie evba, I ya lele vbene I khian sẹ owẹ, ẹghẹ ta rrie wẹ rre. Ne a gua bu, ẹ tutu vbe ma owa na. A gua bu avbe agbọn, ẹ? Ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. A gua bu a. Ya wẹ, ya wẹ. Ya wẹ gbe vbe a wa ẹ, ọni ọ khian ya last vbe a wa ẹ, ne u khian wẹ gbe ta, ogun gbe a. Wa zuẹ ba wẹ ye brother, emọ khian wa ye, emọ khian gha ye, ne u na gburu ni mwẹ nia. Wa zua. Isalu bi zua o, tọba mu. Baba. Tọba mu. Baba. Tọba mu. Baba. Baba. Ọgbagba yọ he. Kunu ẹ. Aye, mẹ, ije baba rẹ. Baba rẹ. Baba rẹ. Wẹ ya gu wa yeye, wẹ sẹrẹ mẹ, wẹ sẹrẹ mẹ, adi, adi, adi. Adi, adi, la wa, la wa, la wa. Ohun tó ń gba bẹ, wà á là wà, wà á dẹ̀ gbé la wa. Wà wà ìjọ wò wá. Awo tán, awo awọ ria. Wà wà kókó wọ ewu. Ohun tó ń gba bẹ. Billy, wa vbe gha na, wa wẹ zero. Ọna ya mu ẹmwẹ na sotọ. I de egbe tama ruẹ. Ẹ i si vbe, ẹ ma Osa. Ne ọmọ ne iran ke baba ẹre wẹ. Ọsẹ ne ọ ke igbere nọ dẹ. Uwu erha uzọla kpa. Erha ne ọ khua ma rrie evbare. Ya bu iran rrie igbere. Iran ma rrie evbare ne erha imẹ. Erriọ sẹ wẹ do tama wẹ. Ibasket ye baba agiẹn. Ibasket ye baba agiẹn egu. Eyi. Billy, la wo wo vbe mwẹ. Wa ye zin egbe, ẹdẹ ghi ke sa khuẹ na. Uzọla na a wa la na, mẹ tobọ imẹ ni yuẹ, mẹ a kpa ne iran rrie igue. Ne I ya ghẹ ẹre, de iran gele rrie evbare ne erha mwẹ. Iran gha rẹn ighẹ evba ni gu iran dia, ne iran dẹgbe wa die Ẹdo ma ya do tota emwa. Ẹta, anything ne ọ ye baba ya wu. Uwẹ ke ya ebuzi a su wa ya bọ. Ebuzi a vbe ga wa ya. Ma gu ye nọ. Ni gasket fẹ bun. E baba khian wu. Ude ne erha mwẹ na te rre owa ye ẹbẹghe, ọ ya mwẹ wẹ ne iran rrie odọ. I ma wẹ ne iran bu ẹre rrie igue ne iran ya gbe. Ke, akeke na rua ọkpa ya rre gbe o. Awa, awa, awa. Ẹ o. Ẹ i sa rua o. Iran vbe ma ya kpokpa rua o. Dẹ kere wẹ iran vbe rua o. Ẹ o. Iran vbe kunẹ nọ ye. La wo wo, ẹ ghi ya rua o. Je ọkpa rua o. Ẹ o, la wo. Duko ke ma rua o. Duko ke ma rua o. Billy, I no wan get a rua o. Duko ke ma rua o. Ẹ ghi rua o. Iran vbe kunẹ nọ rua o ye. Tete kpokpo. Ije mẹ. Ya nọ wọ takpa. Ima gbata. Sare mẹ. I, urhi owa nene ko tie wẹ tota zẹ vbe ọtiọnmwa. Ma na gba ye ye ni na wẹ sare mẹ, I lele ma lele vbe owa na. Na wẹ sare mẹ owiẹ te ima rre evba ya van, te ima re ota, te ima re. Sare mẹ vbene a guan na nian, I wa ko ghe wẹ. Nodẹ a dee, ma ma rrie kan. Owiẹ nodẹ. Owiẹ nodẹ, ma ma rrie evbare. Davbe. Owiẹ nodẹ, ma ma rrie evbare. Avan ma ma re, ota ma ma re, ma na lovbiẹ vberriọ rre. Ovbi na ma ma vbe nian, avan ma ma vbe ota vbe sẹ na, a ma vbe mu rhọkpa ye. Ẹ ma koko erha ma wẹ. Sare mẹ, ẹ ma bata. La ni sẹ wa ru imo wa, nu wa do threaten me dede gbe. Via wa e, via wa e. Ọ da kọ mu wẹ chest. Lọ ni tama i wa, rhunmwuda bra, isẹ na, ẹ na ghe wẹ. Ye gbe, ye gbe, relax, na gu wẹ guan. Ẹ yin mwẹ suẹ kẹ. Relax. Sẹ mẹ, sẹ mẹ. Ahun nonsense. Sẹ mẹ, vbe uwe ni mẹ nọkhua, mẹ sẹtin vbe rrie vbe asa mẹ. Sẹ mẹ so, vbe mẹ wa rọ na nẹ, mẹ sẹtin rrie vbe wa, le vbe wa fi locker, sẹ mẹ. Sẹ mẹ wa, le vbe wa, le vbe wa fi locker, sẹ mẹ. Sẹ mẹ ọguọ gua. Sẹ mẹ ọguọ gua. Ọguọ gua so ne kherhe. Ọguọ gua so wa. Ọguọ gua. Ọguọ gua. Ọguọ gua. Ni tama uwa, e baba nọkhua. Ọ wẹ ni ghe rrie vbe nu wa. E baba nọkhua sẹ. Wẹ gbe ta, wẹ gbe ta. Eh? Baba nọkhua. E baba nọkhua tọkan. Hey! Sẹ mẹ. E baba nọkhua ta wẹ nu rrie vbe ni ma. Hey, hey! Gangan, gangan. Ọ ni ma wẹ baba nọkhua, ọ ye mu sẹ nọ ta. Ọ mu ẹse. Ẹmwata. Ọ ma, no problem. No problem. Ke imẹ o, ke uwẹ o. Ke baba nọkhua ke ọ zuọ ne ọ tota emwa na na. Ne ọ rrie vbe owẹ na ghi rrọọ. Ne ọ rrie vbe ghi rrọọ. Ọni ma tẹn mwẹ. Lare, ne ọ tama wẹ. Wẹ ghe baba nọkhua, u vbiẹ. Ovbi wa tama mwẹ ọkpa. Wẹ wa vbiẹ evba ni ma ya fẹ khian vbiẹ vbe na. Ovbi wa fian mwẹ evba so. A dakọn muẹ. Wa, I dakọn muẹ. Badẹrẹ. Badẹrẹ, u lọ ya de wa. Ọdẹ, ọmọ ìbọn náà, mẹ́gbọ́dọ̀, i salu visual. What's next? Oh, shit. Roberto, Roberto. Roberto lọga. Wẹ ku tie. Pa Roberto, ima vbe ọtẹn mwẹ ne Osaremẹ taba na wẹ ma rrie evba, Osaremẹ wa rre wẹwẹ. Ọvbokhan sẹ rre wẹ ima rrie evba owa na wẹ dẹ ima rrie evba emwi owa mu ima. Ẹmwata nọ a? Ẹmwata, ẹmwata ẹre nọ. Ẹmwata ne ovbi ogbe yi zẹ. Eh? Ẹmwata ẹre nọ. Baba. Emwi wa, ọ tobọ wa gu mwẹ guan sẹ. Baba. Na sẹ gu mwẹ guan. Ọ wẹ eke ne uwa gu mwẹ do. Emwi wa iran ma like ẹre kaka. Ne I gbe unu uwa, uwa degbe rre evba, uwa rre, uwa rre do, erha do biẹ uwa. Uwa degbe rre evba, uwa ya wẹ iran tu ukpẹ mu uwa, fi uwa fua, iran gbele uwa wa. Ẹ, baba. Osaremẹ ne ọ gu uwa guan. Emwi wa tobọ, ọ wa tama uwẹ. Ọ wa gu mwẹ guan sẹ. Ẹ, baba, mudia o, uwẹ gele serious ye mwẹ na. Unu na gie mẹ khama uwa, emwi wa. Roberto. Ẹ, yele, a te wa gbe, a te Roberto. Baba, which kind of Roberto na? Roberto ni sẹ. Ẹ, sẹ ti sun de Roberto ni sẹ yi. Wa, gẹlẹ ya take me serious, take me serious. Then ya ni sẹ yi. Baba, no fear happen o. Unto which level na? Ah, ah. Ẹ tu batọ na. Wẹ wa mudia na, Roberto. Ama. Wẹ, a wẹ ba wa sẹ emwi wa. Wa da mwẹ ghe, a rrie evba, wa wẹ gbu wa, wa. Ma rrie evba ebo. Baba, baba, ẹ o, ẹ dẹdẹ ta, ẹ dẹdẹ ta, ẹ dẹdẹ ta. U bẹghe. Ẹ o khan. Wẹ nọ rrie evba animal o. Baba. Wẹ ya ha na wu na rrie evba. Uwẹ rrie evba. Then na like wẹ. Mẹ na wẹ gbero wẹ na rrie mẹ nọkhua. I wa vbe emwi ogbe, wa vbe emwi owa ni. Which kind? Baba, rhie erha na mẹ. Ọ zẹ vbe erha na, ọ ye ya wẹ ya zẹtin. Baba, ke, u ma na rhie evba animal, erha na, egbe sẹ obọ. Wa miẹn, a miẹn wẹ a khian, khian rre. Wa ya rhie ne evba ni. Emwi owa. Wo, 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 emwi owa. Nọ khian baba, ma ya evo. Wa ru gbe ne evba, wa dan ne evba ni. Wa wa disturb wa ka. Iriwa, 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 iriwa. Emwi wa tu kpẹ mu, wa ya rhie evba ni. Ọmọ ta mi nene. Wa. Wa sẹ negative ava, wa rre ne evba ni. Emwi wa tu kpẹ mu nẹ. Ọmọ get what? Erha na ma fian nuẹn, tama nene emwi owa ne ọ vbe gualọ ọkpa fian nuẹn. Wa wọ, wa wu, wa rre evba, wa wu, wa wu. Aye, baba. Aye, aye, baba ya, baba ya, baba ya, baba ya. Baba ya, baba ya, baba ya, baba ya. Mausa. Na ye na gba gbe nẹ. Khuọ, khuọ, ẹ ki ye vbe utu amẹ vọn unu nẹ. Ima na te wa take na serious, ọ na wẹ ne ima i gbe rri evbare vbe owa na. Ehẹn, ọ take it serious na. Wetin you send me, you no tell. O ma wa ya rinmwian ọkpa, isi, isi ọba fo. Erha Osaremẹ. Erha Osaremẹ. A wa ya rinmwian ne ọ do gu ima rinmwian baba wẹ ne ọ la wo wo vbe ẹvbo ne a wa wu. Wẹ ya rinmwian erha Osaremẹ ne ọ do rinmwian baba, ọ kue. Wẹ ne na kue ye. Ọ vbene ima ya treat baba ẹre na, ọ na gie Osaremẹ rre ne ọ do gba oghe baba. Ima ya ye ma ne a kue. Ọ kue, a rinmwian a wẹ baba tie rinmwian owa yọ, erha Osaremẹ a wa rinmwian owa, a kue ne rinmwian owa lọghe ima rhọkpa. Ivbi iran ma ye khin nian, ọ ya khin ye, baba stubborn kẹkan. Na la wo na, na yan rinmwian, rinmwian. Ọ kue. Wẹ ya ye iwe ma rinmwian, ọ lele ima do rinmwian baba. Ọ kue nian, ivbi na ya ebo na, ẹ ma, ẹ ma. Okay, ghẹ ba ni ye vbe odaro Osafamẹ ẹdẹrẹ nọ, ọ wa degbe mwẹ o. Ọ gha tọn na, ọ siẹ. Ọ wa degbe mwẹ o, a i rẹn te te wa rhie mẹ ni, ya o, ya rinmwian nọ ni ma rhie vbe owa. A wa ya rinmwian vbe na. Ya rinmwian ni, ọvun. Wa ya wa miẹn ni kua ẹkan. Akikọrọ. What are you saying? Iyọn. Wa ta na yi. Ọmọ. Ọmọ, kẹ wẹ ya rinmwian na, nọ mẹ na lele ma. Kẹ wa hẹn baba. Baba na baba. Ẹhẹn. Ọtẹn mwẹ Koyo. Itian ghi vbe ye hẹ? Ọ wa ye ẹse. Iran ma. Baba, baba. Lahọ vbe iye. Ọ wa do bọ gberra lahọ fi emwi. Ibiẹka na nian, ejẹ ruẹ ẹyan vbe khin. Deghẹ ru na rre. Ikue ye. Lahọ. Wẹ, iran te, wẹ ne iran kpa, evba ye emọ dia. Baba lahọ. Gunde. Lahọ. Ikpẹdẹ, iran ikpẹdẹ ya ye na, iran rri evbare sẹ. Mo wẹ iran rri evbare. Ẹ ma vbe rri o. Ye. Rhunmwuda, ẹ ma, rhunmwuda, emọ na emwi na. Iye, akhuọmọ da nẹ kpẹgbe. They do wicked o. Iye wẹ iran khin. Iran miẹn otọ, iran sẹ ẹbọ yọ, iran ni wa wo fua. Ẹ o, bi ẹtin ẹsọ. Vbe kẹ gbe sẹ. Ẹtin ẹsọ vbe ni Jesu, ẹtin ẹsọ. Ne u de emwa na, wẹ iran Osaremẹ. Ẹ o. A rre ma ta, Osaremẹ, iran o, ọkpa ma ya ikhin. Diguẹ. Vbene iran vbe rinmwian na. Mẹ na diguẹ vbe ya dẹ. Wa ta. Ọkọ ne ma dọgọ, ọtiọnrẹn ta mẹ. Wọn na yan. Ena. Diguẹ. Ẹ kan mẹ. Vbe rhie ovbi ta ni wẹ, emwi wa ni ya muẹn. Ẹ kan mẹ. Ne baba na ta ma wẹ Osaremẹ, u dẹghe, Osaremẹ, Osaremẹ tama. Mo ko no mama ni. Akankan. Wọ́n na bi bia. Wọ́n ni apa. Let them live this. Ni apa wa re. Babalawo, gu ivbi, baba. Emwi ne ọ rre evba ọtẹn mwẹ ma gberra. Ibiẹka na, vbene a ma vbe rri evba ikpẹdẹ na nia. Osanobua ya gia vbe miẹn wẹ emwi sunu da iran ya wulo ban. Urhu vbọ ye vbe ye. Levba sẹ evba, iran vbe ya zuan vbe ore rri evba ẹvbo re, a na vbe miẹn wẹ ozuan ni, ọ vbe do si okuo azẹn la ẹgbẹ na. Erhi na si ẹkpo ye vbe nọ, ẹgbẹ ọmwa ya si. Baba, emwi ne uwa ta na wa gba. Ikpẹdẹ a wa ye na, baba wẹ ne ima rri evba ẹvbo na, wẹ ima rri evba ẹvbo owa na, iran ye emwi owa mu ima. Emwi owa. Kevbe do a dee, kevbe do a ma gi ima rri evba, ima ya rri evba ẹvbo re. Vbene ọ te mẹ, evba ne ọ te mẹ ẹvbo re, vbene ọ tọlọ wọn vbe asọn sẹ, ọ ye mwẹ wẹ ọ rhie azẹn ne ma wẹ. Eh? Ọ rhie azẹn, wọ wo nẹ. Try. Mẹ na sun sun ẹ. Vbọghọ ni vbọ, emwi ne uwa ye obọ uwa si nọ. Uyinmwẹ uwa i ma, ọ ya mwẹ ta. Ọ wẹ ne ọ gbe ne wọrọ rre ne wọrọ. Uyinmwẹ uwa, de uyinmwẹ atosi ne uwa yin. Ọ wẹ iran ye ẹrinmwi mu uwa. Ọtẹn mwẹ wẹ, wẹ ne iran kpa. Ẹ u lahọ. Let them live less, wẹ ne iran kpa wa rre. Ẹ o. They go. Inu wa okhin. Ẹ ye vbene egbe ya tọlọ ma. Ìyàwó ọ̀rọ̀ bí. A gboje ẹ o. Èmi náà pa ẹ wẹ. Lania. Lahọ. Doctor, yẹn kàn mí. Sian ẹvbo nọ na. Ma kere. Lahọ. Ọma. Wẹ sẹ. Ọma. Wẹ sẹ. Vbe da ghi yan, ya ghi yan. Iran vbe fi obọ were, ma vbe fi obọ were lele iran. Wa la wa. Ni ma kpa. Ni ma la wa. Ma rri evbare. Hey, baba, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Agaga. U vbe ka gberra nẹ. Amosa. Egbe vbe rinmwian baba nẹ nian, a rinmwian nẹ, ọ kue. Sokpan, rẹn, vbe orhiọn irẹn, ọ ma rẹn wẹẹ irinmwian kuẹ, ẹ i ma rinmwian ẹre, vbe ma rẹn emwi ne ima ru vbe ima. De rhunmwuda evba, vbọ te kan emwi ne I na ya rinmwian rua ne ọ ma maa nii? Ẹn? Ugbẹn vbe kue ne ẹvbo ke ne ima suẹn rri evbare vbe owa na, ẹhẹn. De ne ọ ye next plan ima na, de ne a hin ru na? Iro na ru emwi ne ọ miẹn na rẹn wẹẹ mẹ imẹ ọba ya mu ege ne ọmwa. Iro na ru emwi ne ọ miẹn na rẹn ghẹ te ima gele rhie ẹvbo na vbe na rre. Wẹ ima ibiẹka, ẹn? Next plan. Ghe, vbene ọ khian gha ye na, Ma, gi ma dule baba igho viọ, gi a next plan ima. Okay, na dule igho viọ. Baba mwẹ igho vberriọ a? Ah, baba mwẹ igho. Nana ye ọwọ ọdiọn wẹ ne iran na do ẹre cousin ikoso ni. Iran rhie igho nẹ, ne na dẹghe ni. Iran ya support ẹre. Baba wa mwẹ igho vberriọ. Ọ mwẹ igho. Wa vbe ghe ẹdẹrriọ ne iye na vbe mu igho ne ọtiọnrẹn ne ọ mu gie vbe edian. To, mẹ to wẹ ma rẹn. Usighi igho, ọ i muẹn la owa, a wẹ mẹ wu yọ. Ii, ma. Owe. Baba mwẹ igho, ọ ba wa pretend kẹkan. Ghẹ ma i dule igho ni viọ ne ma na i arrange ẹre. In case ẹdẹ ọvbehe ọ na i ta wẹ irẹn rhie igho ni ma, irẹn rhie evbare ni ma, a vbe miẹn igho ni ya sustain. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ nian. Erriọ a ya wẹ. Ii, I wẹ iyeke ne ọ rhie ẹre yi ya, Ẹsra mwẹ ọ ya rhie igho ye ẹgbọn sẹ. Irẹn wẹ imẹ rhie ye kẹkhu. Wa la ya, ẹjọ kpa kẹ, wa la ya. Ogele wa wẹ. A fua wẹ la. Ii, talk of the devil. The devil gbuẹ a, wẹ, rhunmwuda wẹ na rhie owa na na. Ghe, I do warn wẹ. Wẹ, nene ovbi ọkhan na hin. Yẹn wa nọ. Girlfriend mwẹ wẹ keke ni na, nu na miẹn, wa gba khẹ mwẹ dẹ. Lare wẹ mẹ size wẹ bi bata. Mo ovbi ọkhan, mẹ. Uwẹ, ghe, ọghọ ni mwẹ ne erha uwa nọkhua na rua ọnii. Ọ zẹ wẹ vbene I rhie emwa na na, I do warn wẹ. Vbọ, vbene I te wa rre ne I wa gbe ua. Cut your head off. Bros, la owẹ gue o, e girlfriend wẹ nọ. Uwẹ yin ehọ na ta na. But wẹ ma ta wẹ mwẹ boyfriend ni. Eh? Ọ tama mwẹ, mẹ na, do wa vbe gie, si na gbe, na wẹ khian, isan ya khian sọ mwẹ. Ọ na a gia deal with. Wẹ, wẹ, isan ni ọ khian gbu ẹ, wẹ. Wẹ mi ni tama, wẹ, yan wẹ do yan vara kere, na ma wa ni kẹ do. O, e wi ba wẹ ru avbe do a. Eh? Ah, nu yu ye vbe rẹ ghe, na i ma rre do gbinna. I do warn wẹ. E girlfriend mwẹ a vbe egbe khama mwẹ, u block irẹn vbe odẹ, u wa guan ẹmwẹ kherhe kherhe ne u vbe hẹn ni ne u ya toast okhuo ni. U na ye ta yọ ehọ. I ya gbe wa miẹn ẹdẹ ọvbehe. Uwẹ, uwẹ, wo rhie uwẹ vbene ọ bo wọ. Ah! Bro, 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 so wetin we rọ kpa, I got threaten not tell me. Boyfriend me kukwa. Ẹ, u je gbese. I got threaten not tell me, which kind of thing? Kunu ẹ, de yo no, wẹ i rhie ya gbe girlfriend wẹ yo wa. Wa, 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 ma yo ko wa no ke do re ma wẹ. Erha uwa nọkhua ye vbe soft sẹ owa. Kakọ. U vbe vbọ. U rhie igho ne uwa. Biakpa, e wọn ni wẹ nẹ, ya wẹ egbe miẹn miẹn girlfriend mwẹ. Na fọfọ nọ te mẹ na like, ya yi bi si ẹ. Kọ agbọn ta na. Ye, ye te ya ki ma be ni a ji ẹ. E ma ki wa ni ke dore. Leave am, leave am. Don't worry, ẹ fi ọmọ ọkpa mi. Ẹ fi ọmọ ọkpa mi. Ẹ, olokun mẹ te mi ya fo ni gẹ na. Ya wẹ wẹ different ẹ. Baba, igho ne u gha gualọ vbe nodẹ, I bẹghe a mu ẹmwẹ Osa keke vbe isi vbe iran gha nene igho vbe iyoko owa. Ẹmwata. Vbe nodẹ, ẹn, baba. Vbene wa gha lo, wa gha gualọ khian. A wẹ wa bẹghe. Ah, baba, I ka vbe to ghe dẹ a. Ẹmwata nọ, baba, I bẹghe iran vbe nodẹ vbe iran gha nene igho. Do wo ghe nọ, te iran ghe ne u nẹ iran. Iran ro wa. Iran ro wa, baba. Ẹ iso. Ẹ mu ẹmwẹ Osa. Baba! Te ovbi iyuẹ gu mwẹ, wa dee. Ẹ i baba te wẹ. Oyele a dee. Ha? Okay. Ẹ mu ẹmwẹ Osa. Baba. Vbe isi. Igho mwẹ ne ọ wi gha gualọ. A rhie. Eh? Wa eva, igho mwẹ ne ọ wi. Igho wẹ? Baba, ẹ i mẹ o. God forbid, ẹ i mẹ igho wẹ o. Ọ gha gbe uwa, ẹbọ gbe uwa. Wẹ mẹ gua, baba. Ẹ si de mẹ mẹ gua. I mẹ gho, igho mwẹ wa do ẹre. De te I mẹ gho wa wẹ yi. Wa do mwẹ mu. Ẹ si igho wa rhie igho ni obọ. Wẹ ko vbe yuẹ. Ah! Eri wa to ghe. Drop that money into my hand now. Iran o mẹ vberriọ na, iran wẹ ni gunu. Eri wa to ghe, ma bẹghe uwa vbe iyoko wa vbe nodẹ, wa gha gha vbene igho 1000 naira. I ma ji. Ẹ si ra mọ sa. Wa rhie igho ni mẹ nẹ, ku wẹ ko vbe, wa ma ya di ma rhie, wa rhie obọ na. Igho wẹ o, mẹ ka i gua du gha rua ori o. A wa gua, ira yo rua wa. Baba, ne uwẹ na guan, da wẹ kọlọ nọ hin, ini igho nọ. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Igho ni, igho ni, emwi wa khian tu wa mu. Iya, emwi owa, emwi owa, emwi owa. Ah. Igho ni, wa rhie ye obọ na. Baba, mo ma rhie igho. Mo ma rhie o. Wa rhie ye obọ, wa rhie ye obọ na jẹ. Wa rhie igho ni, wa ghe to ghe, wa rhie obọ, baba. Ẹbọ wele wa, wa rhie ye obọ. Baba, mo ma rhie igho wẹ. Mo ma rhie igho ni. De kọlọ nọ hin, de kọlọ nọ hin, ini igho nọ. I ma bẹghe uwa, wa gha 1000 naira. Wa gbọ. Emwi ne ọ ma ma. Wa, wa. Wa ma gbe igho ni. Ayi, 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 wa, ayi, ayi, wa. Wa, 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 wa. Awo jago ye, ya ole muroko. Ya si ne, yo, ya do ni. Ore Tuorre vbe odukhunmwu, vbe ẹghẹ ya mu odukhunmwu yin vbene a mu ki. Ei, wẹ tuorre odukhunmwu na zio, vbe ẹre evba ni na nọ? I tuorre, I tuorre. O wa mu mwẹ emwa na na, o wa mu mwẹ. O wa mu mwẹ. O mu wẹ? Ẹn. Vbọ sunu? Osaremẹ ne ọ ma ma ni. Ke ne ọ wa la owa, ne owa na na wa lighi, vbene ima kote ya lo baba miẹn emwi kherhe, ọ mu iyarria ima obọ. Ne ẹrẹ ẹgbẹ ka rria vbe agbọn. Mu iyarria ima obọ. Emwi na ku te miẹn na, iba na tie ẹko zẹ na, ma emiẹn obọ ya ka obọ zọ ẹse. Enọ wa te wa rhie imẹ orhiọn yo ne imẹ wa zẹ emwa na, wa vbene a khian gbe. Ye, ne ọ na tama baba ni wẹ, erha ima du ọghe baba rhie ni. Mẹ te wa ho na gualọ ẹdẹ ne baba rre uwa, ẹdẹ ne khian rre uwa ra egbe wa vbiẹ, a wa gbe. Ọni mẹ ho na ru na, ẹdẹ ne baba rre uwa, a gele gbe a rhie uwu ya ọre. Ọ ma na wọ miẹn ne ọ wu rode. Rhunmwuda Osaremẹ ni, ọ khian wa do a do pass herself. Ọ, boundary na rrie ni, ọ ru ni efi owẹ gberra ẹre. And ọ ma suppose ne ọ rrie vberriọ. Rhunmwuda nọ. Azẹn nọ, azẹn, azẹn, mẹ vbe miẹn obọ vbe egbe ma wẹ. Ọ ma gbọn ni hin. Then ọ na te mwẹ ye, I wa rua, I rua fi ua. Ọ ma gbọn ni hin. Ọni ọkpa wẹ dẹ ghe. Vbe a rua vberriọ, a rere mu aro vbe egbe. A rhie emwi yọ evbare, ọ vbiẹ yọ rre. Ọni ha wa ma sẹ. Silent killing. Azẹn. Ọ ma i provoke, tuorre na ya gba ya zio, lare na. I tuorre wẹn ghẹ o wa mu mwẹ vberriọ na. I yo ni a viọ owẹ kan ye otọ, odukhunmwu dia, wa mu mwẹ. A ma gbe ne orhiọn mwẹ sẹ otọ. Ah, ẹyan hia mẹ ya reply wẹ vbenian nian, tuorre. I tuorre. Wa wa guan, ya wa gbe ma tọn na ye. A wa guan. Ka diguẹ ni rre. Diguẹ nọ ke te nọ ta fo. Wa egbe wa tie otọ, wa guan. Price. Daddy. A wa ta wẹ iran rhie ẹdẹ owa nena wẹ, rhunmwuda na na wẹ, ekẹn na do mu eni Maria, ọ gualọ. I wa ta, udu aro na mẹ wọ ma sẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. So, vbene uwẹ wa rre na nia, ọ ghi ma ye de, wan mẹ rhie ukpu ye otọ, uwẹ rre ma. U mẹ nu, eh? U mẹ nu. Ma du igho erha ima nọkhua rre, ọni rhie ma igho erha nọkhua ma du rre. Ẹ nọ wọ ta. Ya du igho erha mwẹ nọkhua rre, ọ ka wẹ. Igho erha nọkhua ma du rre. Ọ ka wẹ. Ẹghẹ baba mwẹ vbe nọ. Kunu erha mwẹ nọ. Ọ ghẹ baba wẹ vbo? Erha mwẹ wẹ ne a gba ọghẹ. A o wẹ miẹn emwi ne unu wẹ ta. I ka khama wẹ na, put your mouth in your business. Ẹ gha rhie unu ye emwi ne ọ ma ka wẹ. Do you be fian mọ bọ fua i wa? Hey, the obọ na kere. Praise the Lord. Praise the Lord. Baba. Ọ fian mwẹ. Ọ fian mwẹ. Baba. Baba. Baba, baba, baba vbiẹ. Baba vbiẹ, mobọ ivbi ẹmwẹ sẹ. Ye, yọrre baba na ma. Ẹisi. Ẹisi, ya bọbọ ru wa. Ẹisi. Sir. Ẹisi. Iko. Ẹkun wa guẹ do, I ma wẹ ẹmwẹ o. I ma wẹ ẹmwẹ o. Wa na guẹ kpagbe. U ya ghi rẹn ne uwẹ rrie na. I wẹ rrie iko. Iko. Ọjọ wẹ tie vbe iko. Baba. Ebe ya vbe ye vbe iko. Iko na kpa, na vbe yo. Irọ vbe rrọọ. Baba, diko ne u rrie. I ka zẹ iko so. De ne u rrie vbọ? De ma dan, de ne u rrie vbọ? Ọ i zẹ kpẹdẹ a ye tọsi ya gọlọ ruẹ khian, u bibi odẹ. You go nowhere. Wọ i secretary. Wa la ọ. Mọ khama iwa ni wa te rrie uwa, de wa do a rrie obọ mẹ. I ma wẹ ye obọ uwa nẹ wa khian. Ẹ ni ye obọ ma rrie nuẹn na nẹ. Ẹ o, igua ni wa. Ne ima rrie do, ọ late nẹ. Ọ late nẹ, ẹghẹ ne ọ ya khama iye ima wẹ ne u viọ ima dee. Ẹ ma ye na, ma ghi yo, we go nowhere, we die here. Epa, ẹ try na na. Ẹ try na na. Ẹ si, mẹ gba kene gbe na ye. Ẹ try na na o. Ẹ try na na nọ, a ru na o. Ọ zuọ ọkpa, ọ nọ wẹ ekhue nẹ ra. U mẹ wan gha rẹn wẹ, uwẹ zẹ ọ vbiẹ. Ọ ye. Wẹ tama mwẹ na, uwẹ zẹ ẹ vbiẹ. Ẹ si. Ba. Mi wa wo na na. Mọ kpa yẹrẹ, mọ kpa yẹrẹ ne ọ rua hoa. Ẹ tu wẹ rua wẹ yọ. Da wẹ nọ wẹ ni na bi wa, iwọ na bi lu wa. Ẹ ni dan. Ni na mẹ ya o. Wẹ mẹ kiri wẹ rrie. Baba, wẹ kiri rrie. Wọ gbe be ni a, you a secretary. Ẹ si, ku wẹ ko wi wẹ. Mọ te gie na tie uwa, wa do a rrie obọ mẹ. I ma gualọ uwa nẹ, wa khian. We go nowhere, we die here. Epa, epa. Ẹ si. Epa. Ẹ tọ kpa rọ gbe nẹ, ẹ tẹ wẹ mu wa sọ wẹ, wa do de fian mu wa. You tie my body o. Yes, sir. Ẹ si, you tie my body o. Yes, sir. Ẹ si. No lose guard o. I be small pikin. No lose guard o. I know wetin I dey do. Wa gbe wọn, iye wẹ luko ke isi. Nda ibẹghe isi. U make u rrie. Ẹ si, wa ru na isi. U make u rrie. As a pa mu wẹ Ring Road. Ẹ si. A vbe miẹn wẹ a rua o, ẹ mẹ ma wẹ gbe. Ẹ si. Ya kpe wẹ, ẹ lele ghi rua, ya sa yẹn wẹ gbe otọ. Yeah! Super man. Super story. Wo ghe lu, ẹ, o ya re ga nọ. Ama, wẹ a wẹ, wẹ ti mi mu na, ba, you get say. Ni tẹ wẹ mu. Ni tẹ wẹ mu. Ni ma si yẹn wẹ gbe otọ. See, I waste energy well. See, you go nowhere. Hello, Baba. Ẹhẹn, Baba, u da mwẹ ra? Hello. Wẹ ku ẹmwẹ ne imẹ ta? Okay, okay, ọ ma. Hello, ẹhẹn, Baba. Ẹ mu ẹmwẹ Osa keke vbe East. Vbene iran wa ya lu baba nọkhua vbe edian, Baba. Emwi kherhe. Vbene iran ya lu ọtuẹn, Baba, ne u la wowo, ne u zẹgiẹ rhie obọ lele, iran lu ẹre egbe. Ne imẹ na vbe rre emwa na sef, iran vbe lu imẹ bẹghe, Baba. Egbe wẹ mẹ nẹ. Zẹgiẹ, rere ya tama iye iran, ne iye iran do viọ iran ye emwa na rre. Iran ma ye yo, uza ne iran wa do vbe edian ne kherhe. Ọ ma, Baba, ọ ma. Wa ẹko, bye bye yo. Okay. Avbe edian, avbe rre owa yi. Ọ ma rre owa na. Ani khin. Mẹ nọ. Mẹ nọ, lare, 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 lare. Baba dọmọ. Ee. Lamogun. Ihọn Lamogun. Ihọn Lamogun. Ye, iwẹ ni do gbu inu ẹ. A na miẹn ghẹghẹ, ne ọ miẹn ghẹghẹ. Emwi na ru ovbi iye mwẹ vbe igue vbe odọ. U yo wa khẹ mwẹ dia o. U yo wa khẹ mwẹ dia. Rẹ rre mwẹ uvun, iran mwẹ la o. Ẹ ti wo na gha ni wẹ ya si yọ egbe vbe odọ. I na miẹn ghẹghẹ, ne ọ miẹn ghẹghẹ. Vbene ọ ma na tọ mẹ ga. A, ọmwa ni khin o. Ija, wa fi obọ ye ọmwa ọra. Gbọdọ, gbọdọ, ọmwa o, a ma na fi obọ yi. Te ti a fi obọ yi ua o. A fi obọ yi ua, ọba la mi. A fi obọ yi ua o. Yẹ, I khama wẹ ne ọ nọ wu ma o. U yo wa khẹ mwẹ dia o. Hia, nene emọ ne uwẹ ta ẹmwẹ iran na, ẹ ivbi uwẹ iran vbe khin. Ivbi mẹ, ivbi uwẹ, iran na wẹ vbe odọ, wẹ ti gu iran gui. Awa, iwẹ ọre emwi, ẹ ivbi mẹ ọre emwi, mẹ ma biẹ ọmọ dan. Mẹ ma biẹ ọmọ dan. Ọmọ dan ne u biẹ, u ma biẹ ọmọ dan. Awa, ẹ ma biẹ ọmọ dan. Ama. I mwẹ ọmọ dan. A vbe egbe, u dia khẹ mwẹ o. Ya werriegbe rhie owẹ erha mwẹ ka wẹ na rhie iye mwẹ lele. I na bu wẹ a tie owa ma. Evba na ẹgbẹ, ọtọtọ ligbe, odukhun ọtọ ligbe. Wẹ, a gha miẹn ne iran gba vba rre, emwi gha wo vbe iye mwẹ. Mẹ mwẹ ọre ne ọ bun. Ya si kan sukpẹ vbe igue. Wa i te wa rhunmwuda ọghẹ, eba mwẹ ọtuẹn. Hia! A tete wa te ni iye iye, wẹ nẹ wẹ khian onisan. Dẹghe nene emọ ne ọ ya mwẹ khian, vbe ọ i te tie igbọn tie laloke. Hia! Vbe ọ ru dẹ ne ọ ma miẹn vbe agbọn dẹ yi, ne u ma wa do avan ne ọ yan mwẹ vbe emwa na? Ma Osa, vbene owa na te wa ye na, iran miẹn emwi vbọ. Ah, ah, owa na. Mẹ ghi owa nian, owa agbọn na hin. Wẹ baba. Amutan, ẹ te uwa rre emwa na talọ, te uwa rre emwa na sa kpoki ẹre khu emu. Wa worry, ọmwa ne ọ vbe mẹ te lu uwa, ọ de ne uwa, mẹ call erha imẹ nẹ, erha imẹ de ne uwa, wa miẹn ọẹn, ghe ma yi ẹ. Ẹki uki ne uwa do vbe owa na na, uwa o, ọma ne uwa. E baba ne ọ khua, uwa o ne uwa gbe wa, ekhue ne mu uwa. Ọ ru ye te rhie mẹ, ọ wa gbọn ya, ọ ya tie, ogun ọ gbe uwa vbe ra, uwa vbe, uwa lọ rhie rrie. Yi, mẹ miẹn ọgbọn wa do ta. Ẹ fi ẹmwẹ o, ẹ fi ẹmwẹ o, ẹ fi ẹmwẹ o. Ghe ma yi ẹ. Ogun ne u tie ni, erha ne ọ rre idiẹn u tie na. Ghe ma yi ẹ. Lagua, lagua, u lọ rhie ye wa gbọn, wa salua. Ẹ fi ẹmwẹ. De ne ẹ fi ẹmwẹ. Imina, imina ma ma sia. Sia. Ovbi ọha. So, tolotolo ni vbe mẹ, ne ọ ya gbe mẹ a de do a gu mwẹ guan nia. Tolotolo. Sia. Sia, gia ko ka zie na khian khian owa na ni condemn ayọn ẹnẹ. Escope. Sia, sia. Eh? Vbe I tie ruẹ ba, I wẹ ivbi etẹn mwẹ. Vbe u khian vbe yi ẹ, iran i fi werriẹ nian. Baba, ẹ ne kherhe, ne imẹ na rre emwa na i sẹf, igbinna ne imẹ re mu vbe emwa. Baba, ẹdẹdẹgbe iran wa ya gbe ọtuẹn vbene a gbe ọmọmọ. Baba, erriọ vbe lu imẹ, baba. Hẹ. Ọma, otiti ẹre nọ, ẹ i wẹ ne I ya nọ wẹ. Ne I na rre vbe ẹdẹrriọ, wẹ ma rre owa. Ọtẹn mwẹ gu mwẹ guan. Ovbi ẹghẹ kherhe khian nọ. Iran ma na mwẹ ẹwaẹn ya si kan sukpẹ vbe egbe iran. Sokpan ẹ ye fia ua o, ne iran ya gbe ẹre rrie ovbe, wa le evbare, ababa ne iran ya rhie emwi yọ ẹre. I ke mwẹ vbene iran ru emwi iran ẹre, uhunmwu na. Baba, eh? N la wowo ne u zẹgiẹ rhie obọ lele. Eh? Rhunmwuda ne a ye na, ọ fẹko sẹ ọghe abọ nẹ. Tare mwẹ rrọọ. Ọna Billy Bling Bling. Billy! Billy Bling Bling. Wa kpa kan rhie vbene Shoemaker rhie interview na. Igue, iran rẹn wẹ Billy Bling Bling ne tọn, dey see gaji. Billy, wa ya ọghe Igue. Igue wẹ wa gbalẹ ọrẹrẹ na rrie. Ye, okuo a ya sunu vbe Igue na. Okuo! All of you go collect bruise for that. Eis, eis, good girl. Billy, Billy, la wo wo, ziengbe, ziengbe wọn. Ẹ o, vbene uwẹ gba kan vbene Shoemaker rhie interview na, erha imẹ bẹghe, sokpan iran mu uwẹ vbe na, iran suẹn bẹghe. Eis dẹ ne imẹ. No fit say no, no, no matter. Irẹn vbene mẹ wẹ ye, ọ ma wẹ ziengbe nian, gie amẹ na rra ọka ne ọ ke a khian. Amẹ na rra ọka ni mẹ fọkọ. Amẹ a kha. Eis! Oh! Billy, Billy. Erha imẹ a miẹn gualọ rẹ na. Ẹ bẹghe wiẹn. Erha uwẹ a bẹghe vbe na. Ọ, na just go make am see. Billy, a wu mẹ wẹ zọ na, Billy. Ujaki, jaki, jaki. Mẹ gha dan ya miẹn ọmwa nodẹ. Ukpọn ni ọre. Amẹgbẹ, ọmwa mẹ ti kie ẹre. A si kue. Billy, ziengbe ne u gie amẹ na ka nẹ. Billy! Ziengbe ne u gie amẹ ka nẹ. Uwẹ nene guẹ ye ẹghẹ guẹ kua mẹ. Billy, uwẹ ẹghẹ guẹ kua mẹ. Ẹ o. Baba kọ. Ee, o. Abo khian. Iran nọ sunu, I wa họn. Ẹmwẹ o, ẹni kherhe o. Iran nọ sunu vbe Ẹdo. Baba, rhunmwuda iran mẹ na rre. Rhunmwuda iran, mẹ na rre ẹvbo na na. Wẹ sẹ egbe mwẹ yan, ẹni kherhe o. Iran gbe wan, iran gu wan mẹ, iran gu rhukpu ye otọ. Iran lo mwẹ gbe. Baba. Vbe iran ma rere egbe wa te ọkhọ mwẹ, ne iran ya rre na. Ẹni kherhe. Ọni ẹ i si. Ukpokpo ne ọ ma wẹ egbe ne iran kọlọ ne uwẹ. Ukpokpo ne ọ ma wẹ egbe ne iran kọlọ ne uwẹ. Ẹ i si rhie ọghẹ fo. Baba, emwi ọkpa miẹn rinmwian uwẹ re. Wẹ ne ọmwa asọn wu, bia gha bruise iran nẹ. I no wan make you talk o. Because mẹ rre do bruise ọkpa. Mẹ ya ọghẹ. What is ni? Sokpan ghẹ rhunmwuda o, fẹsẹ fẹsẹ iran o, ẹyin iran o. If they no blind, if I no blind one, they no go know how blind be. Rhunmwuda uwa rua iran na lo wẹ. Ẹ i si rhie ọghẹ fo. Ẹ o, lahọ na do, avbe do, avbe ra wẹ eva egbe. Lahọ, iye nẹ wa sẹ mwẹ. Ẹ rhunmwuda o, mọ. Ẹkiọka na de na ya rhọ ọmwa o. Hah? Ẹkiọka, u gele bẹghe. Ena ya rhọ ọmwa, I rhie lele egbe rre. I for show you. Ẹ i sa rhọ o. Ya. Baba wẹ sin egbe. Ee. Iran wo nian? Mẹ iran do wa ya. Wa ne na hu die na, iran le wa ma gu mwẹ. Ne a ma mẹ rre, a mẹ gbe mwẹ gbe vbe do. Baba, imẹ rre wan, iran na lo wẹ. Babili, lahọ. Wa na gbe baba. Lahọ, ẹdẹgbe sunu. Wa na gbe baba. Ẹdẹgbe sunu, lahọ, wo. Wa do rhie owa fo. Iran wẹ ghẹ, a mẹ rhie odu gun na guan yeye. Mẹ kpa wa te biẹ, mẹ gbe ne iran ghe na tie wẹ. Wẹ. Mama gbe, mama gbe, ma gbe, ma gbe. Get your phone for me. Babili, lahọ na, get your phone. Lahọ. Ibi yo bi wẹ. Ẹ, igbe na wẹ ji, a wẹ ma sọ ẹ. Babili! Aya! Mama mu ẹ, u na gbe baba. Iran ma miẹn wẹ kpokpo. Ẹ o. Ẹ no go less day. Gẹlẹ wọ da wọn. Babili. Babili, lahọ, wo na. Ẹ mọ iho wa. Otogo. Baba, rhie owa. Ima na wẹ sẹ ni o ni a wẹ. Dẹ ghe respect ma mẹ nu, ẹ dẹ ni ma na lovbiẹ, ọ na do gbalẹ ima. Wa tie ti gbe mwẹ. Babili, lahọ. Ba. Wa degbe ti Billy. Wa degbe ta Billy wọ nu. Wa degbe suẹn Billy, Billy wọ nu. Wẹ ṣẹ, wẹ ṣẹ, wẹ ya lu mẹ wa. Jẹ gbe yan to bọda. Babili. Ai, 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 ai. Igbo ẹ. Igbo ẹ, Billy igbo ẹ. Wẹ. Hey, wa kha. Wẹ. Bata na, I'm sorry. Wẹ. Èmi a wẹ, ima ni baba mi o. Baba ma la wa nẹ. Wẹ. Wa wọn bi wa o. Wa ke, wa ke kwa. Ẹwẹn wẹ na egbe mu wẹ. Billion isẹ na. Ẹguza o. Ma jẹ do, ma jẹ do. Ẹ wo, wa gbe, wa. Ẹ a ri wo wa, baba. Ọna ni a wẹ iran ima na wẹ sọ. Ọna ni a wẹ iran ima na wẹ sọ. Baba, ebe ni a ma wa wọ ya sọ, ebe ghe na wẹ sẹ baba. Wọ ya dẹghe. Iyo, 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 iyo. Wẹ titi mẹ, obọ, obọ, wẹ a die vbe ni. Ẹ mu ekpo hẹ. Ina ya rọ ọmọ ru wẹ de. Ina ya rọ ọmọ ru wẹ kpo ya de. La wo wo. Wẹ, wẹ na, Babili, wẹ, ah. Babili. Ebili, wẹ, wẹ. Wa gbẹnẹ, make sure wẹ fi iran rrie Ẹdo, emwa igue, wa sẹ emwa iran gbe, emwa gbe. Oh, ena ria nẹ vbe igue. Ma kpa, ma ye do. Emwa wa kẹkẹ yi. Ma ye do. Emwa wa kẹkẹ yi. Ma ye do. E character ni nugbo wu wa, nugbo wa, nugbo take say, una go take am. Una go take am. As far as we may ragbọn. Ah, my hip, ah, no, no, God, God. Sorry. Sorry, oh God.